Сэттэ сэллиэлээх куртуйах ситэн-хотон көрбөт, күдэннээх кутуруктаах, күдэн кугас аттаах, түөрт атахтааҕы түөрт тойуппат, икки атахтааҕы иннигэр түһэрбэт, хабыр киирсиилээх Хабытта Бэргэн. Олоҥхону суруйда Кирилл Никонович Никифоров. Олоҥхо бастакы чааһа. Былыргы дьыллар былдьаһыктааҕын саҕана урукку мохсуулаах уорҕатыгар ойон тахсар күндэл маҥан күннээх ымайбытынан быган тахсар сырдык ыраас ыйдаах, саккыраан түһэр самыырдаах итии куйаас тыыннаах, эти-хааны аһар эрэли ыраас салгыннаах, улаҕатын даара көстүбэт улуу киэҥ хочолорун туорааммын, саас сайын кэллэҕин ахсын саамал кымыс саадырыннанар үүттээх сүөгэй сүүдүрүннэнэр араҕас арыы чалбараҥнанар ахсаана биллибэт алаастарын ааһыталаан, бу маннык ытык эбэ хотуҥҥа туойар туонатыгар, килбэйэр киинигэр киирэн хонон-өрөөн ааһыахха диэммин, тумул тыатын туораан, кэҥкил кэрэ тыатын кэтэҕэ өттүнэн киирэн, тоҕус томтор үрдэлин дьөгдьөйөр саалыгар тахсан, балаҕаннаах дьиэ саҕа буолан багдаллан туран, улуу ньуурун уу харахпынан ууран тутан көртүм, маннык эбит доҕоттоор. Былыргы дьыллар быстар улаҕаларыгар олох олорон ааспыт ытык-мааны кырдьаҕастарбыт аллаах аттарынан атара сэлииннэн сылдьаннар аҕыс үйэ устата ааҕан сиппэтэх аламай элбэх алаастардаах эбит. Туруу бараан дойдум дохсун уоланнара 90 саастарын туолуохтарыгар дылы тоохоллоһон билбэтэх толомон элбэх толооннордоох эбит. Эбэ хотун бэйэтэ буоллаҕына, 30 көс усталаах, 9 көс туоралаах хахаар эттэ хотун диэн сарсыардааҥы тахсар күн саһарҕатыгар эбэрэһэ долгуну түһэрэн, күөх мөһүүрэннэн күөгэйэ мэндээрэн намылыйан аскыйан аатыран аарыгыран сытар эбит. Хаалдьыктаах бэйэм хаҥкыйан, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан, Бу эбэ хотун аҥаарыйар арҕаа өттүгэр көмүс тиэрбэс харахпынан анаарытан көөртүм. Аар баҕах анньан, кыталык үҥкүүлээбит кылбаа маҥан кырдалыгар Биэс оҕус тириитэ бэргэһэлээх, үс оҕус тириитэ түлүктээх, 39 тириитэ олооччулаах, алаас быһаҕаһын саха, алын таҥастаах, толоон быһаҕаһын саха, догдоко сонноох, хатыыс балык хабаҕынан ханыылыы тутуллан хатарыллыбыт, хатыҥ маһынан ханыылаһыннаран уон тиит киилинэн, тупсаҕайдык оҥоһуллубут орулуу көтөр оноҕостоох ох саалаах, охсуһууну биллэҕинэ, көрсүбүтүгэр барытыгар үс тиит үрдүнэн көстөн, өтөрү түһэр үҥүүлээх, кыргыһыыны биллэҕинэ, кыыныттан тахсан иннигэр-кэннигэр ыһыытыы-хаһыытыы кылыйан кыыралдьытар, буурдаан унаарытар сытыы быһый быһыччалаах, сүл дүлүҥү туруору туппут курдук суон болгуо сотолоох, аарма хатыҥ маһы хардарыта уурталаабыт курдук хатыллаҕас былчыҥнаах, Биэс былас биэкэйэр бииллээх, үс былас өкөйөр өттүктээх, аҕыс былас дараҕар сарыннаах, куорам далан ытыстаах, көлүйэ күөл курдук төгүрүччү көрбүт харахтаах Моруот Боотур диэн оҕонньордоох. Саарба тириитэ саҥыйахтаах, үүс тириитэ үтүлүктээх, бэдэр тириитэ бэргэһэлээх, 88 аарымаат оҕустар тириилэринэн аттарыллан тигиллибит алын таҥастаах 30 уус дьахталлар оҥостон олорон оһуордаан ойуулаан оҥорон тутан тикпит түүнүктээх түнэ тэрбэстээх Айах ууһун аатырбыт уустара кутан чочуйан оҥорбут икки буут көмүс илин-кэлин кэбиһэрдээх, биэс бууттаах биһилэхтээх, ньилбэгинэн охсуллар, тилэҕинэн соһуллар, килбиэн хара баттахтаах, эттээх иэдэстээх, сыалаах сыҥаахтаах, биэкэлдьийэр бииллээх, ласпалдьыйар самыылаах, мөтөгөр түөстээх, тэтэгэр эмиийдээх, Тахсан эрэр күн саһарҕатын курдук арыы саһархай харахтаах баран эрэрин көрбүт киһи баҕатын ыйытынаары батыһыах курдук, көрсүбүт эрэ киһи көссүүлэспит киһи диэн көҕүйүөх курдук, үтүө мааны мөссүөннээх кыыс Кылаарытта диэн оҕонньордоох эмээхсин олороллор эбит. Бу улуу дьоннорбут былыргы ыйааҕынан урукку оҥоһууннан аҕыс саастарыттан холбоһон алаһа дьиэлэнэн аал уоттанан, киэҥ нэлэмэн тиэргэннэнэн, наадал хара түптэлэнэн, ыал буолан эһэ тириитэ тэллэхтэригэр кубан уолар суорҕаннарын анныгар оҕо дьон оонньоон көрүлээн уһун түүн уохтарын харатан Күн кылгаһын билбэккэ, түүн уһунун умнан, убураһан сыллаһан, көрүлээн көччүйэн аһарбыттар. Ол эрээри оҕолоор, эдэр саастарыгар эбиллибэтэхтэр, оҕо саастарыгар оҕоломмотохтор. Олохпутун салгыр оҕото суох буоллубут диэн санаа бөҕө ылларан толкуй бөҕөҕө түһэн, Айыыһыт хотуттан ааттаһа сатаабыттар күн күбэйиэттэн көрдөһөн көрбүттэр. 80 саастарын ааһан тоҕус уоннарын туолаллара Тарбахха баттанар сөмүйэҕэ көрдөрүллэр төгүрүк түөрт ый хаалбытын кэннэ, олоҥхо буоламман омуннаах буолааччы сэһэн буолан баран эбиилээх буолааччы. Арай туран алаһа бараан дьиэ аҕа баһылыга аҕалара оҕонньор от ыйа ортолоон турдаҕына биир үтүө күн аһымньыта киирэн, аһыан-сиэн баҕаран, арыынан алла сытар ача күөх оттоох арыылаах алааһын Аннараа саҕатыгар дьаҕыллаах атыырын үөрүттэн алта баайтаһын биэтин астаан-үөллээн, аһаан-сиэн кээстэ. Иһим түгэҕэр, очоҕоһум төрдүгэр тутум саҕа очоҕос кураанах хаалла диэн үс ыаҕас сүөгэйи үксэнэн кээстэ. Аһаабыт астыммыт киһи быһыытынан имин хаана кэйдэ, сиһин хаана сылыйда, ол-бу буолуоҕун баҕаран ойоҕун диэки көрбөхтөөтө, оронун диэки одуулаамахтаата. Кытта кырдьыаҕын кытта ибир-сабыр кэпсэттэ. Мөхкөн, ороммут диэки хамсаан көрөбүт дуо? Кэрэ. Уолаттар, кыргыттар көрөн көҕүйүөхтэрэ диэн уоттарын умуруордулар, хаппахчыларын аанын халыр гына саптылар. Үөһээ таҥастарын үрэйдилэр, аллараа таҥастарын адьаһын уһулан, ороннорун улаҕатыгар уктулар. Оҕонньор киһи эһэ тэллэх үрдүгэр куман уолур суорҕан анныгар көҕүйбүтүн омунугар көхсүн хаана куурда, сүрэҕэ сэлибирээтэ, тыына кылгаата. Аны бу эмээхсин ханнык эдэр киһи буолаҥҥын эргичиҥнээбэккэ сыт диэн Улаҕаа диэки хайыһан утуйан хаалыа диэн сэрэнэн-сэрэнэн, эттээх сириттэн имэрийдэ наадалаах сириттэн таарыйда. Тутум түүлээх сириттэн туппалаан көрдө, айыыһыт аартыгын диэки айанныан баҕарталаата. Иитиэҕэр-аһатыаҕар хаан киирэн ханаччы таттарда, өрөһөтүн диэки өрө көрөн таҕыста. Онуоха туран кыыс кылаарытта барахсан тахсан эрэр күн саһарҕатын курдук күлэ мичилийбитинэн хайыһа түстэ да Ээ, сэбиэрим оҕото, иҥэри далай иһим түгэҕинэн, кудулу далай куттаҕым аннынан, иэйээхсик хотун бэйэтинэн киирэн, иэйэн-куойан көҕүтэн эрэр. Олохпутун саҕалыыр оҕолорноору гыннахпыт дуу? Диэтэ да, өрөйөр өрөһөтүгэр тарайар таһатыгар кытта кырдьыаҕын тардынан кээстэ. Кинилэр дьон Сыл устата сылласпатах, 5 сыллаахтан билсибэтэх 8 сыллаахтан арахсыбыт курдук омуннаахтык оонньоотулар. Наадабытын ылыстыбыт диэн улаҕаа диэки хайыһан утуйан хаалбатылар. Үс түүннээх күн үөһэ уостарыттан үс аҥаар хамыйах, аллараа уостарыттан алта аҥаар хамыйах хаан тахсыар дылы омуннаахтык оонньоотулар. Кинилэр дьон оонньообут омуннарыгар уон хаамыылаах оронноро баҕа курдук бахчаҥнаата, чоку курдук чохчоҥноото, киил маһа кэдэҥнээтэ, турар сириттэн тутум кэриҥэ саҕарыйда, ытаһата тулунна, туората хамнаата. Ити кэнниттэн оҕонньор киһи эт киһи элэйэн, сыа киһи сылайан, улаҕаа диэки хайыһан утуйан хаалла. Өр-өтөр да утуйбутун билбэккэ уһуктан кэлэн Хайа, эмээхсиэн, сарсыардааҥы түөртүүр саҕаланна дуо? Диэбитигэр Хайа, оҕонньоор, эдэр сааскыттан эстибит да эбиккит. Утуйбутуҥ 30 хонно. Хата, сылайбытыҥ утаппытыҥ буолуо. Диэн Өҥүрэмэр оҕус баһын саҕа мөһөкө-мөһөкө арыылаах, улахан биэ кымыһын тоҕус бууттаах чорооҥҥо дьалкытан аҕалан биэртин Моруот Боотур кудулу далай куртаҕар иҥнэри далай иһигэр көҥүс үрэх сүүрүгүн курдук курулаччы халыгыраччы сүүрдэн кээстэ. Ити кэнниттэн дуо, доҕоттоор, кыыс кылаарытта барахсан хат буолан ханайан, ыйыгар тиийэн ынайан, алтыс ыйыгар алтактаан хаамар сэттис ыйыттан сиэтиигэ сылдьар тохсус ыйыттан тобуктаан сылдьар буолан. Бачча сааһыран баран оҕо үөскээтэ. Уҥа-хаҥас өттүбүнэн Уллуҥахтарын ньиргиэрэ утуппат, олоппот буолла. Аах, айыккабыан, абытайбыан, айыккабыан. Хотуммут барахсан кырдьар сааһыгар олорбут үйэтигэр оҕо-уруу төрөтөн уларыйаары гыннаҕа. Хотуммут кыыс кылаарытта уһун күн устата утуйар буолла. Уол оҕолоноро дуу? Сырдык күнтэн бэрсибэккэ сыта-сына халыыр буолбут. Кыыс оҕолоноро дуу? Диэн сыта-тура сыымайдыыр буолтар. Кэмэ кэрдииһэ кэлэн 9 ый 9 хонуга туолан, кыыс талыыта киирэн, хотун талыыта киирэн, ходьоҥолоон киирэн барбыт суорҕанын иһигэр суунаҕалыы мөҕүстэ, сыттыгын үрдүгэр сыынаҕалыы хамсаата, ийэ хара көлөһүнэ иннинэн-кэннинэн сүүрдэ тараһатын иҥиирэ тардыалаата, өрөһөтүн иҥиирэ өрүтэ тутта. Күүһүн мунньунан тыынын ылынан тоҕус кыталык кыргыттары ыҥыртаан ылан Маралар да диэтэ. Доҕорум харахпынан таптаан сүрэхпин Сөбүлээн истиҥ дууһабынан иэйэр куойар кытта кырдьыбытым Мин этэр тылбын икки чуор кулгааххынан көрөн истэн олор эрэ. Абытайбыан, айыкабыан, иһитэрэ, иннинэн сирэйдээҕи, бокуйар сүһүөхтээҕи, бороҥ урааҥхайа айан тутан үөскэтэн, айхаллаан биэрэр, айыыһык хотун ийэбит аймахтар күнэ буолла. Алаһа бараан дьиэбитигэр, аал уоппут аттыгар дуолан холумтаммытын эргийэ хаама сылдьан эҕэрдэлиир кэмэ кэллэ. Иэйиэх сэтиньэ хотуммут, олохпутун салгыыр оҕолорбут барахсаттар. Уттаах сүрдэрин уҥа хонноҕун иһигэр ымыы чыычаахтанан уктан, ыксалаһа чугаһаан, көмүс күөспүтүгэр көтөхтөрөрө буолла. Ырааххын чугаһатааччы, чугаскын аҕалааччы, тиэтэлэ сырыылаах, лэкэттэ уолгун. Аньыыһы көтөҕөөччүнү ааттаһан көрдөһөн аҕалтара тарт. Кэлэн көмүс чыычаахтарбытын уруйдаан тускулаан, уокаан түөһүгэр көтөҕөн, алҕаан, силээн, иэйиэхситиҥи хотуну атаарыаҥ үһү диэтин. Ah, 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 ah. Эмээхсин киһи этэн бүтэрин кытта алаһа бараан дьиэ аҕа баһылыга Моруот Боотур иһиттим дуу, истибэтим дуу диэбит курдук тоҕус бууттаах тайаҕынан ньыгыл таас муостаҕа лос гыннар охсоотун кытары. Сорук боллур, илдьиккэ сылдьар, илин-кэлин сүүрэр тиэтэл сырыылаах Лэкэттэ уол тойонун иннигэр лэкэрис гына түстэ. Онуоха туран Моруот Боотуру субурдук диэн соруктаах, ити курдук диэн тыллаах буола олорто үһү. Ахтар айыт аҕаспыт Эдэн иэйэхсит эдиибит Ыксала чугаан Эҕэрдэлиир көмө Толору дьоллоох түөспүтүгэр олохпутун салгыыр олорбут барахсаттары Көтөҕөр күммүт үүннэ диэтилэр, диэн эт. Суһал соҕустук хомунан, сур тураҕас аккын тута охсон ылан, ох курдук оҥостон, сап курдук сабаланан, айыыһыт көтөҕөөччүнү аҕала тарт. Оҕонньор киһи суо-хаан сорудаҕын этэн бүтэрин кытта илдьиккэ сылдьар илин-кэлин сүүрэ сорукка сылдьар сорук боллур уол тиҥилэҕин тыаһа тэп гынна, аанын тыаһа лап гынна. Сыарҕа тыаһа сыр гынна, туйах тыаһа чубугур гынна. Илин-көлүн өттүгэр киирии-тахсыы, кэлии-барыы буолла. Сир симэҕин курдук кыргыттар, от-мас иччилэрин курдук уолан уолаттар, сээккээн сэһэннээх эмээхситтэр, олоҥхоһут остуоруйаһыт оҕонньоттор, аҕыс атахтаах аһыыр остуолга толору томтоҕор астаах сир иһити сириэдиттилэр. Ити иккардыгар киэҥ нэлэмэн тиэргэн иһигэр туйах тыаһа чобугураата сыарҕа тыаһа сырылаата. Онуоха туран алаһа бараан дьиэ аҕа баһылыга Моруот Боотур Тоҕус толомон уолаттар ойон тэбэн тахсан тэһииннэ тутуҥ! Сэттэ кыталык кыргыттар киирэр суолга күөх отто тэлгэтиҥ! Амтаннаах ас үрдүнэн аал уот аһатыҥ, күбэй ийэ хотону күндүлээтиҥ маанылаатын! Куруҥ тыа маһынан суодьаа оһоххутун суостуганнаахтык оттуҥ! Хаар маҥан баттахтаах аньыыһыт көтөҕөөччү кырдьаҕас аргыый аҕай налыйан туран, үөһээ үрдүк таҥаралартан үҥэн-сүктэн көрдөһөн, аан ийэ дойду аньыыһыттарыттан ааттаһан, аал уотун иннигэр айхаллыы уруй-туску этэ-этэ. Дьэ дуо, тус бэйэҕитигэр туһаайан, барыгытын маанылаан, бүттүүҥҥүтүн күндүлээн, амтаннаах ас үрдүнэн кэһии тутан кэлэммин аһатан маанылаан эрэбин. Күлүм гыныҥ, мичик гыныҥ, сэгэйэ үөрүҥ. Күбэй ийэ хотуммут, алгыстаах санааҕын анааҥҥын, айыыһыт аартыгын арыйа тардаҥҥын, күндэл күүстээххэ, буулаҕа буойуҥҥа күммүт сирин көмүскүүр көмүс чыычаахха күндүлээ. Ойутун уһуур, тэнийэр, кэскиллээх киэҥ санаалаах кыыс оҕо кылааннааҕына уруйдаан, айхаллаан, көмүс ийэҕэ күндүлээ. Диэн алгыы-алгыы аал уотун аһатта, астынан-бастанан халадаайы баахытын көннөрүннэ. Кыыс Кылаарытта барахсан айанын талыытын тулуйбакка айакалыы-айакалыы оттоох ороҥҥо олохчохтоото, уҥа-хаҥас чанчыгыттан көлөһүнэ-балаһына көҥүс сүрэх сүүрүгүн курдук көҥү-хаҥы түстэ, сиһин ороҕунан сиикиллээн уутун сирилэччи сүүрдэ. Кэдэрийэ-кэдэрийэ кэдэҥнээтэ, кырыытынан буола-буола ытыы-ытыы ыһыытаата, суратын имэриннэ иһин туппахтаата. Өрө көрө сытан үсүһүн үнүөх гыммытыгар оттоох орон үрдүгэр оноҕостоох саатын туппутунан саннын батыйаннын охсуллар куртуйах котор кутуругун түүтүн курдук куударалаах баттахтаах уол оҕо барахсан олоро түстэҕэ. Сэттэ кыталык кыргыттар үөрэн-көтөн өрө мэҥийэн уол оҕону көтөҕөн Марахаччытан аҕата оҕонньорго аҕалан биэрдилэр. Киэҥ нэлэмэн ньилбэгэр оҕо барахсаны олордон баран Оҕобут барахсан окко түспүт оҥоһуута сэргэ түспүт сэрэбэйэ Өтөҥҥө буолаҕына Аан дойдутун үөһэ биис уустара былыт быстыбытынан халлаан хабыр тымныытыттан хайыта барбыт хайаҕаһынан түөстэрин бүүтэҕэр Арҕастарын кэҕэтигэр дылы таҥнары баччыалаан, дьаҥ-дьаһах ыыталлара тохтуо этэ доҕоттоор. Халыҥ тыа курдук халыҥ хахха буолуо этэ, суон дурда курдук дурҕа хахха буолан, күнүн сирин күөнүнэн көмүскээтин. Аал уотун иннигэр аргынньахтаан олорон урукку сиэринэн, Эрийэ тутар эрбэҕэ сөрүү тардар сөмүйэтигэр чох хоруотун ылар, оҕотун сүллэр сүүһүгэр бэлиэ кэм олордо уонна субу курдук диэн аат ааттыы суол суоллуу олордо. Сэттэ сэллиэлээх куртуйах ситэн-хотон көрбөт, күдэннээх кутуруктаах күдэн кугас аттаах, түөрт атахтааҕы түөрт тойуппат, икки атахтааҕы иннигэр түһэрбэт, хабыр киирсиилээх хабыт тэбэргэн диэн буоллун. Үгүс үйэлэр усталарыгар үс саханы үөскэттин, түөрт саханы төрөттүн, урааҥхай сахалар ууһуу турарбыт туһугар уруй-айхал буоллун! Диэн алгыс тылын этэ туртара үһү. Үөрэн-көтөн мичил аллайан Моруот Боотур уол оҕобурахсыны тоҕус томолоон уолаттарга туттаран кээстэ. Көмүс дьиппиэ хоһугар илдьэн сытыарыҥ, көҥүлүнэн көччүйдүн, хаана-сиинэ тарҕаннын, этэ-сиинэ чэбдигирдин. Диэн этэн бүтэрин кытта кыыс оҕо ытыыр саҥата тиэргэнтэн иһилиннэ, халлааҥҥа сытыраата, үөрүү-көтүү өрөгөйө буолла. Чугастааҕы дьоно тоҕуоруһан кэллилэр, аймах-билэ дьонноро айгыр-силик астылар, төбүрүөннүү түһэн түһүлгэ тэрийдилэр. Амарах санаалаах аан дойду дьоно адаарыһа түмсэн, орто туруу дьаҕыл дойду дьоһун дьонноро тоҕо сэлэ оҥорон Иэйэхсит хотуҥҥа истиҥ иэйиилээх тылы барҕа махталларын этэ туртара үһү. Сылаас тыын уйалаах, итии эркин дьиэлээх, төрүүрү төлкөлүүр, тэнийэри тэлгэһэлиир, Иэйэхсит хотуммут барахсан, истиҥ киэҥ санаан, сымнаан, сылаадыйан, сайыҥҥы сарсыарда ыраас сырдык халлааҥҥа сандаара чэмэлийэн тахсар күлүмүрдэс күннээҕэр ыраас көмүс күөрэгэйи илэ бэйэҕинэн күндүлээбиккэр уруй-айхал! Онтон туран доҕоттоор, сылаас сымнаҕас налыы-намчы иилээх, аҕыныахтаах ньилбэктээх, далбар нарын санаалаах, Айыыһыт көтөҕөөччү далбардаан эмээхсин уу долгун сарыы быыһын аһан, намылыйан наскыйан тахсан дьоллоох-соргулаах кыыс оҕо кылаан бэрдин көмүс түөһүгэр көтөҕөн таһааран, аал уотугар үс төгүл сүгүрүйдэ. Кыыс оҕо барахсаны ньылбаа маҥан сирэйин хоруоннан бистэ, ситилигин ситэрэн сэттэ кыталык кыргыттарга утары уунан эрдэҕинэ, Таһырдьа дуо доҕоттор, халыҥ хаптаһыны хайыта сынньар курдук хабыр тыас хайыта барда, түннүгүнэн үөлэһинэн саллар чаҕылҕан чаҕылыйда, сүллэр этиҥ лүһүгүрээтэ. Арҕаа диэкиттэн нүһэр хара былыттар өрө үтэн таҕыстылар, ала холорук аан туман таҥнары сатыылаата, очуос хайалартан кунан оҕус саҕа таастар тоҕута ыстананнар, таҥнары саккыраатылар, кытарыгынах саҕа таастар күүгүнүү көттүлэр, уулаах бургунас таастар куугунуу көттүлэр. Дөйө тоҥмут түөлбэ сирдэр, ооҕуй оҕус бадараанныыр кутаҥнас кутата буолла, халлааҥҥа тиийэр хайалар хайыта бараннар дойду барыта тордуйалаах уу курдук долгулдьуйа хамсаата. Итик кэрдигэр өһүө бас өндөс гынна саалар чаҕылхан уот куду буолан дьиэ иһигэр киирэрин кытары дьэс сыта дьиэнигийдэ алтан сыта тарҕанна ыылаах сыт ыксатта холоҥсо сыта холорук буолан тыыннааҕы тыыннаабата харахтааҕы көрдөрбөтө сүһүөхтээҕи туруорбата дьиэни сиксигинэн иэнигийэй эргийдэ ол бириэмэҕэ содуомнаах сойуо тыҥырахтаах түүлээх илии Өһүө баһынан иэниҥинийэн киирэн, кыыс оҕо барахсан түөһүн иһиттэн чыыбыгырыы сылдьар куттаах сүрэҕин куду харбаан ылаат, хоппуруос буруотун курдук субурус гынан хаалла. Айыы дьоно барахсаттар өйдөрүн-төйдөрүн булунан өйдөөн-дьүүллээн көөртөрө, ураа үүтүнэн абааһы бииһин 88 албастааҕы, 99 куотар кубулҕаттааҕа көстүбэт бииһин күтүр түөкүнэ, кыыс ытылба обургу икки бастаах далаҥ өксөкү буолан, иэмэ-дьаама суох тойук дуомнаах буола олоорто үһү. Күппүн куһоҕойукпун иэдээникпин куудааныкпын куручук этэбин айаан этэбин килбэйэн турар кирдиги кэпсиибин Ойууханым аймахтара кыһы соҕунаргытын исийэ туухаары көһүттүм дэтэ көһүттүм дэтэ дьэ эбитэ дуо кыһы соҕоҕут куттаах сүрэҕин эрийэ тутар эрбэхпинэн сэри тутар сөмүйэбинэн куорам далай тыспар тутар күннээх бүппүн бүппүн Көстүбэт кыыһа хобургу көрдөр хараххы дьүһүккэтин көтүрдэр тискит биһилэтин көрдөр бүтүнэн халты харбаан баран эрэр диэһэйэҕит сонорҕомоҥ сапкыйымаҥ самаххытын хамнатымаҥ Убайдатар убайым адылҕабырай төһөйөр үөрэр сүргэтэ көтөҕүллэр тэлҕэ сытар тэҥнэҕэ суохханаха сытарар холоноҕунан татыһайан эдьиийдэригэр балыстарыгар хону көрүр буолла буолла Киһи саҕаҕыт уонун туолута урутаары тэрийэхпит онно сулутун быһыллара аймах билэ дьоннорбутуттан хойо охсубут аҥарбыт таһах сыаҕа үс хонукка үһүксэнэр онтонноох аһылыкта киэҥ нэлэмэн сыһыгыт ортотугар тоҕус саһанаах туркураһа саҕагына чохчолоһон тоһуйарыҥ Иһиттигит, истибитигит, даһа диэтим, даһа диэтим, ойон киһитэ аралдьыйар, суол киһитэ уталытаар гынным. Кыыс оҕо куттах сүрэҕин уҥа хонноҕун анныгар харыс кэниҥин хайа быһан кичэллээх соҕустук кистээн кээстэ уонна тус арҕаа диэки холлоҕос уота буолан субурус гынан хаалла. Орто дойду дьонноро киэҥ нэлэмэн тиэргэннэрин ортотугар туран, санаарҕаан санньыйан туран истибиттэрэ алдьархайга ааҥнаппыт өлүгэргэ түбүлэммит, иэдээҥҥэ тэбиллибит айыы оҕото барахсан, утуйан баран уһуктубут курдук этэ-хаана эймэһийэн, ийэ сиртэн тэйэн аан дойдутуттан арахсан аргыардаах айан суолун арыйан иһэн Хомойон-хоргутан ыллаабыт ырыата туойбут тойуга маннык буолан биэрбит. Чингис хантан оҥоулах көмүскэс саһаналаах күнүмэ сирин дьоннорун Истэҕиэт, истибэккиэт, күнү күбэй ийэ хотунум. Оҕо төрөтөн киһи төрдө буолунна диэҥ айана тутана төрөппүккүт Айыт артыгына арыйанна күнүмэ сирне көрөнө Үөрдүмэ, көттүмэ да этем. Ону баара көстүбэт бииһин 88 ааһар албастарыгар түбэһэн айыылаах айанныыр, сордоох тобулар тоҕус моһуоллаах, тоҕо холорук аллараа дойду айдааннаах ааттыгын арыйан истэҕиэм. Мин муҥнааҕы ыыр-дьаар сыттаах, тыһытыймыт тыыннаах түп гынар түптүрдэрин түгэҕэр түһэрэн, уу ньуолдьаҕай эппин-хааммын алдьатан, тыыммын-быарбын уларытан, илэ-сиир абааһы буоламмын, айыы оҕотун аатыттан ааһан эрдэҕим. Көстүбэт бииһин ууһун аҕыс хос ааннарын кимим кэлэн алдьатан, туохтаах буоламмын тоҕус хос ааннарын тоҕута сынньан, сиидээһиннээх иҥиирдээх, илбистээх илиитинэн систэрин үөһүн сиритэ тыытан, былдьаан, талаан, быыһаан ылыа баарай. Оо, абаккам да баар буолар эбит. Убайдаатар убайым хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн мин эрэйдээх этэр тылбын истэҕиэн, истибэккиэн, саҥам дуораана сата буолан тиийэр буоллаҕына икки чуор кулгааххынан истэ сэгэйэн турар ээ. Кыыс оҕо буоламмын кырыйа оонньуом этэ диэммин сарыы сыыһын ылтым. Барыбыт сирим устатыгар кырыйа-кырыйа быраҕыам. Буутуҥ этэ муҥутаатаҕына, сиһиҥ этэ ситтэҕинэ, холуҥ этэ хойуннаҕына, балыстаах этим диэн күнүн сирин көрдөрүөм диэн барбыт сирбин батыһар күннээх буоллаххына ити кырадаһыннар ымыы чыычаах буоланнар иннигин ыйыахтара суолгун тобулуохтара бары дьонум барахсаттар быдан дьылларга быраһаайдарыҥ күнүм дьоно барахсаттара хас сааспар ханнык үйэҕэ килибиэннээх кэрэ сирэйгитин арыынан алла сытар ача күөх оттоох күөрэгэй чыычаах көрүлээбит ымыы чыычаах ыллаабыт арыылаах алааһым барахсаны көрүөм баарай Диэн кыһыл оҕурдаҕыттан кыһалҕаҕа түбэспит Кылаан Куо санаарҕаабыт ырыата тус арҕаа диэки кырдаай саҥатын курдук кыыгынаан түһэн киирэн бара тураахтаата. Үс хонук иһигэр оҕонньордоох эмээхсимҥэ сүүмэх баттахтарыгар үрүҥ тунах түстэ, илин астара маҥхайа бороҥсуйда, такымнарыгар тиийэ такыйдылар, тобуктарыгар тиийэ токуйдулар. Кырдьыы кыһалҕатын биллилэр, соруй-сору сонун көрдүлэр. Ытыылларыгар соҥуулларыгар икки көмүскэллэрэ сааскы уолбут ойбон курдук оҥойон көһүннэ. Кыыс Кылаарытта барахсан сыта сыынаҕалаата, кылгас күнэ биирдэ, уһун күн иккитэ, уон хаамыы усталаах оронуттан оронон, уот диэки кэлэр буолла. Көрөллөрө көмүс чыычаахтара суос-соҕотох уол оҕолоро буолла. Алаһа бараан дьиэ аҕа баһылыга Моруот Боотур эр киһи буолан, кытта кырдьыаҕын сааратан саҥалаах буола олордоҕо. Көрбүт көмүс далбарам айманыма муҥнаныма алыс Биги дьон кэннибит көхтүө олохпут оҕодолуйуо суоҕа. Орто туруу дойду уорааннаах уорҕатыгар Наахара хааннаахтары, чаҕаан дьүһүннээхтэри, күүстээххэ көрүҥнээхтэри, быһыйга былааннаахтары, үрдүк ааттаахтары, үтүө мөссүөннээхтэри, улуу бэттэри кытары күөн көрсүһэр күрэс былдьаһар киһилээхпит. Сиһин этэ ситтин, холун этэ хойуннун. Хойутун хойут, холоонноохторун кытары хонноҕүллэрсэр, тарбах тардыһар, үрүт күүстээхтэри кытары ириэнэх мас курдук иирсэн-киирсэн көрүө. Тоҥ мас курдук туруулаһан көрүө, киһи киэнэ киргиэллээҕэ, саха киэнэ саарына, бугуйун булларбат бухатыыр киһи буоллун. Онуоха туран итини истээт уол оҕо барахсан оттооҕоронтон ойон түстэ да үөрүүтүттэн буор муостаҕа лиһир-лаһыр эккирээбитигэр баҕаналара байааттаҥнаан өһүөтүн баһа өндөҥөлөөн ылаттаата. Киэҥ нэлэмэн тиэргэнигэр тахсан эмньик кулуттары эккирэтиһэн кууһуннаран куулаҕа тиэрпэккэ кутуруктарыттан тутан аарымаат атыыр оҕустары суон муостарыттан ылан кэннилэриттэн үтэн туорута ойутта. Олоҥхо буоламман омуннаах буолар, сэһэн буолан баран эбиилээх буолар. Уол оҕо оройунан дугунан биир хоноот биирдэнэн икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн хастаммытынан тиит курдук халыҥ суон харалаах суулламмытынан тиит курдук суон болгуо сотолоох хатыҥ мастар үөрэҕэстэрин хардарыта туппут курдук быччартаҕас быччыҥнаах үс былас өрөйөр өттүктээх биэс былас биэкэйэр биллээх аҕыс былас дараҕар сарыннаах Кэбиһиилээх оту тиэрэ кэбиспит курдук кэтит көҕүстээх, түөрт быластаах оту түөр аспыт курдук түөрэм түөлбэ түөстээх, бухатыырга моһуоннаах, күүстээххэ көрүҥнээх, быһыйга былааннаах, харахтаах эрэ киһи хайгыы көрүөх киһитэ үүнэн-үөскээн тахсан истэ. Кини киһи уон сааһын чугаһыгар буутун этэ мукутаан, сиһин этэ ситэн, холун этэ хойдон, былчыҥын көрө-көрө быыппастан, харытын көрө-көрө хабырыттан, очуос хайалар оройдоругар тахсан ойуоккалыы оонньуур, хайыр таастарынан хабылык оонньуур, көһөкө таастары көтөҕө-көтөҕө быраҕаттыыр, хара тыаҕа тахсан хаппыт мастары хайыта тутаттыыр, ириэнэх тииттэри иирэ талах курдук эрийэ тутаттыыр, хара тыа хардаҥ эһэтин Сабырҕаҕыттан ылаттаан туманынан сабыта сынньыталыыр сис тыаларга тахсан сэттэлии буур аттары ситэтэлээн ылан сиэтитэлээн кэбиһэр, буурдаан унаарытар. Ити курдук сылдьан биирдэ сааман сайын саҕаланыыта күөгэл көнө хонуу көҕөрө чэлгийиитэ, Сандал маҥан халлаан сандаара сырдыыта, күөгэл ыраас күн күөгэй ойон тахсыыта, толоон быһаҕаһын саха толомон улахан оронуттан ойох кирээн туран, киэҥ нэлэмэн тиэргэнин таһыгар алын таҥаһын аллараа түһэрэн биэс бууттаах бэрилиир мээчик саҕатын миэтэҥнэтэн таһааран көхсүнэн буолан көлүйэ күөл саҕаны Көҥү-хаҥы көҕүрэттэ турдаҕына, арҕаа аартык аннараа саҕатын ааныттан амырыын куһаҕан сыт аҥалыйан ааста. Ити кэлин өттүттэн тусарҕаа диэкиттэн толомон бөдөҥ былыттар тоҕу күөнтээн тахстылар, хаардаах-самыырдаах халҕаһа халыҥ былыттар халыйа уһуннулар, торбуйах саҕа толооннор тоҥ буору тобулута түстүлэр, Таллан куоҕассаҕа таҥнары саккыраатылар, лоскуй-лоскуй тоҥ лоһуордар тоҕута түстүлэр. Тоҕус хонуктаах, толоонноох, холоруктаах хаар аан ийэ дойдуну аҕыс иитин саҕатын атыйахтаах уу курдук аймаһырда аймаата, кураанах сир кутаҕа кубулуйда, куба маҥан халлааҥҥа тиийдэ. Күбэй ийэ сир өһөх хара былытынан күлүгүрэ сабылынна, арыыннан алла сытар ача күөх оттоох алаастар сыһыылар буордаах туманынан бурукуччуйа көмүлүннүлэр. Эрэһэлээх үөстэрдээх, эмпэр үрдүк биэрэктээх, эркин туруу тыалардаах, хаймыылланан киирэр халыҥ сис тыалардаах хахаарыт тэбэ хотун убаҕас уута киэҥ киэлитэ көрүөхтэн түктэритик көбүөхтүү түлүннэ. Хабыр киирсиилээх хабыт тэбэргэн. Туох буолла бу? Ханнык быһыыный? Ханнааҕы кэбий? диэн өйдөөн-дьүүллээн көөртө, арҕаа халлаан аанын анныгар олохтоох көстүбэт бииһин күтүр күүстээҕэ, абааһы бииһин атамаана Адалҕа Буурай үс хонуктаах алдьархайы таҥнары миинэн, соххор холорук доҕуһуолланан, аан алдьархай аргыстанан, тоҕус холлоҕос холорук доҕордонон, хаанынан көрөн хабыр дьүһүннэнэн, киэҥ халлаан киэлитин уларытан, убаһалаах биэ саҕа уулаах булурдугуйданан, өҥүрүмэр оҕус саҕа дэлби ыстанар, дэриэспэ таас тэбиилэнэн, харсыылаах оҕус саҕа хара таас хайыта барар хатан хаһыыланан, Сандаара күлүмнүүр сааллар чаҕылҕан, таҥнары сапсыырданан, сүллэрэ түҥ сүгэһэрдэнэн түгэх дойдуттан, үөгүтэ дуораһыйан, ол дойдулаҕатыттан уллуҥаҕы ньиргийэн, хааннаах хара чуоҕур былыты хаҥас илиитинэн хайыта сынньан, уҥа өттүнэн уулаах былыты тоҕута охсон, буспатах мунду миинин курдук барбатах балык миинин курдук дьэс алтан уутунуу дьэбиннээҕинэн көрөн, былыт быыһынан быган тиийэн кэлэн хабыр киирсиилээх хабыт дэбэргэн иннигэр тоҥ тиити туруору туппут курдук суодас гына түстэ. Уонна субурдук диэн тойук дуомнаах, ити курдук диэн ыпсарыыта суох ырыа дуомнаах буола турбута эбитэ үһү. Арыйаалы артатай! Диэтэҕим дуу, арҕаһыттан тэһииннээх айыы аймаҕын оҕолоро, күн сирин күндү күтүөтэ аҕыс үйэ тухарыттан аатыран аарыгыран айаннаан кэлэрин билбэккэ-көрбөккө олоробут абаларын көрөрө. Истэллэр истибэттэр, көрөллөр көрбөттөр. Мин диэтэххи, хайа хайдыбытын курдук, амаан-дьамаан айахпын аппаҥната сигиҥнэтэн сэһэргиирбин иһит! Баҕа үйэн баччаҥнаабыт, чохуйан чохчоҥнообут, тыймыыт үйэн тыыллаҥнаабыт, күлгэри үөрэ кохчоҥнообут, күндү көмүс ырыалаах күөмэйбин көбүөхтэтэн көрүүм. Дьэ, даллайдаргын да далай хаары, ончойдоргун да хоҥ кураанах мэйии. Мин диэтэх киһини билбэккэ турар буоллаххына, кэрэ кэскилбин истэн. кэкиллэн тураахтаа. Баҕар маннык эрбэрдин хантан хааннаах, туох дойдуттан тууралаах уол оҕо барахсаҥҥын диэтэргин. Сырҕан эһэлэри сыһыары уурталаабыт курдук сылластыгас сирэйдээх, хаһыа ойбонун курдук хаарыстыгас хааннаах, хара сиир хайдыбытын курдук харалҕан харахтаах, буор хайаны буурҕа өрөн болторустаҕас томтор тоҕойдонон кииртин курдук мурун дуомнаах, дьэбиннээх иэдэстээх уол оҕоһуктааҕа, киһи киэнэ кииллээҕэ, дьаахтар талыытын дьаабылыыр кыыс кылааннааҕын кынар сэптээх үчүгэйэ. Түүннээх тупсаҕайа Арсан Буурай диэн аҕалаах, түөһүн бүүтэҕэр хаардаах булгунньах саха халыйа сылдьар эбиийдээх, содуомнаах тыллаах, сойуо тумустаах, түүлээх сэби төрдүттэн түөрэ быһан, утарыта уурталаабыт курдук түүрчэй кыламаннаах, киил маһы кэдэччи туппут курдук иэрэгэр иэҕиилээх, атын маһы ханаччы таппыт курдук хатырыылаах хатан тыҥырахтаах, туспа туора үүнэн тахсыбыт соҕотох содуомнаах атахтаах, дьахтар киэнэ талыытыттан төрөөн-үөскээн тахсыбыт, кэдэрги кэмэлдьилээх, туора быһыылаах, алтай сырыылаах, куонньай кугас аттаах адалга буурай диэммин. Диэн баран, хайа хайдыбытын, сыыр быстыбытын курдук сылаллан туран, хааннаах хараҕын дьүүлэ дьаабыта суох сүүрэлэтэ турда, амаан-дьамаан айаҕын аппаҥнатан, уоһун чорбоҥнотон, тылын таһааран «Нохоо, мин этэрбиттэн өһүргэммитэ буолан өрөлөһө сылдьаайаҕын, ыстааҥҥын уһуламмын, иэннээх тириигин илдьи таһыйыам, көҥдөй көхсүгүн көҥкөлөй оҥостуом, ийэҕэр эппэтэх иэйиилээх тылгын, аҕаҕар эппэтэх ааттаһыылаах көрдүүгүн эппэтэҕин диэн этитиэм! Оройдоттуҥ дуо, нохоо? Оройунан көрбүт олоп-чолоп уол оҕо!» диэн баран кэлбит наадатын кэпсээн кээдиргии, саҥаран хаакыргыы турбут эбитэ үһү. «Истэҕиэн истибэккиэн, көрөҕүөн көрбөккүөн! Кыһыл оҕо эрдэҕиттэн кыһалҕаҕа түбэспит кылаан куо кыыс оҕоҕутун күнүм сирин көрөрүн кытта Эдьиийдээтэр эдьиийим, аҕастаатар аҕаһым, ытылба куо удаҕан, көрдөрбүтүнэн туран уоран-талаан ылан, мин диэтэх киһийдээн хараҥа хаппахчыбар, түүнүктээх түгэхтээх, түптүргэннээх түлэй-балай, хараҥа ыыспабар саһыаран харыстаан, талбытынан тараҥнатан, көҥүлүнэн көччүтээн, тэймыыт тыыннаан, кэдэрги көмөлдьүлээн, иннин ыламмыт, санаатын саймаардан ойох ыларга оҥоһуннум, ороҥҥо сытан холоһорбут аҕыйах кэм хаалла. Айыы хаан аймахтара аскыт-үөлгүт амтаннаах буолуо, аҕыйах киһини аһатар инигит. Хонор хоноһоҕутун хоргутаайаҕыт, өрөппөккө өһүргэтээйэҕит, баайгытыттан матыаххыт, дьоҥҥутуттан эстиэххит, сиргит-уоккут сиигэ сүтүө, хара тыаҕа хамныыргыт, добун толооннорго хороҥнуургут, сыспай сиэллээхтэргит, хороҕор муостаахтаргыт күдэҥҥэ көтүөхтэрэ, былаҕайга былдьатыахтара, сэрэппэтэҕэ диэйэҕит Диэн күтүөт киһи көтөҕүллээри, айан киһитэ айаннаары айгыстан эрдэҕинэ, айыы оҕото хабыр киирсиилээх хабыт тэбэргэн, иһиттим истибэтиэм, көрдүөм көрбөтүөм диэбит курдук, киил мас курдук кинэччи таттарда, хаан оонньоото, хааһа хамсаата, дохсун дьолуо санаата, дохсуһуннаран киирдэ, эҕэлээх тыллары этэ түһүөн баҕарда, түөһүн былчыҥнары төлүтэ мөҥөн тахсаары түллүҥнэһэн ыллылар, тарбахтарын иҥиирдэрэ такыччы тардыалаата, хаппыт мас курдук халыҥ суон харытын хатан иҥиирдэрэ оллоруттан тахсаннар сүһүөх сүһүөхтэригэр сүүрэлээтэ. Балык иҥиирэ эриллэ-эриллэ иэнинэн оонньоото. Сирэйэ-хараҕа сиэрэ уотунуу сирдьигинээтэ, үс өргөстөөх үҥүү курдук өтөрү-батары көрдө. Уора кылына киирэн уһуутаталаан ылла, тэбиэһирбит омунугар дэриэспэ таастары тиэри танньыалаата, халҕаһа таастар халбарыччы түриэйтэлээтэ. Батары көрөн туран субугурдук диэн тойуктаах ити курдук диэн ырыалаах буола турбута үһү. Дьэ дуо диэтим да, аҕыс күннүк сиртэн аҥсылҕаннара иһиллэр, сэттэ күннүк сиртэн сибиэннэрэ биллэр, түүҥҥү түлүрбэхтэр, дьиҥнээх сиэхситтэр, Өссө, көр да маны, хаһааҥҥы үйэлэргэ айыы аймаҕын кытта абааһы бииһин ууһа ойох ылан, аал уоттанан, алаһа бараан дьиэлэнэн, оҕо төрөтөн, олох диэни олорбуттарын истэн-билэн, өссө суох хаан соруктаахпын кэргэн кэпсэтэ, кэскил тэринэ Анаан-минээн айаннаан кэллим диэбит буола-буола буор сирэй, бурҕалдьы сото. Иттэнэри уураммын, иэҥҥин хастыам, умсаннары уураммын, уодьугаҥҥын оҥоруом, айыылаах ааккын алдьатыам, илбистээх эккин-сииҥҥин миэстэнэн арааран, ааһар ыттар аһылыктар оҥоруом. 88 ааһар албаскынан, 99 куотар кубулҕаккынан мин диэтэх киһи эрийэ тутар эрбэхпиттэн, сөрүү тутар сөмүйэбиттэн, куорам далай ытыспыттан куотуом дии санаама. Үөһэ үрдүк халлааҥҥа кынат тыаһа кыыгынаата, куорсун тыаһа куугунаата. Былыты быыһынан, халлааны таһынан тоҕус томторҕонноох дүҥүр Дом-дом тыаһаата, куочай кугас кулун кутуруга, сытыы быһый былаайах, дүҥүр үрдүгэр түлүгүрүү мөхсөн үөһээ дойдуттан таҥнары, кыһаана кылыгыраан, орто дойду улуудаҕана иэхилимэ куо бэйэтинэн үөһээ үрдүк халлаан өрөйөр өрөһөтүгэр эргийэ көтө сылдьан. Орто дойду одун күүстээҕэ Хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн, аллараа дойду өлүү күтүр күүстээҕэ адаҕа буурай. Эһиги диэтэх дьон албан дьаһахааккытыгар анаан-минээн оһоллоох орто дойду олоҕун туһугар эттээх хааммынан иэйэн-куойан туран сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн көрдөһөн эрэбин. Дьэ эрэ, Мин киһи этэр тылбын икки чуор кулгааххытынан, көмүс тиэрбэс хараххытынан көрөн-истэн туруҥ эрэ. Эһиги дьон сыалыһар быарыныы сылаанньыйа сымнаан, күннээх халлаан курдук күлэ мичилийиҥ, ыйдаах халлаан курдук ымайа үөрүҥ эрэ. Орто дойду одун күүстээҕи айың сирин араҥаччыларга ананар көрдөһөн түһэр биттэрэ Эн киһи киэпкин киэлигин киллэримэ, уордайбыккын уҕарыт, кыыһырбыккын кыйдаа. Оһоллоох орто дойду барахсан ортортунан куталдьыйан, дьоллоох туоната аҕыс иилээх саҕалаах ийэнэ аймаһыйа дьалкыһыйыа. Айыыҥ дьонноро кэнэҕэски үөскүүр кэнчээри ыччаттарбыт кэскиллэрэ кэхтиэ. Хааннааҕынан хаахтыахтара, үөннээҕинэн сөтөллүөхтэрэ, сир үөнүнэн силлиэхтэрэ, ыарыы сүтүө элбиэҕэ, оһол дэҥ улаатыа, илбис иидээн үөскүө. Диэн саҥалаах буола сырытта. Өссө төгүл мин киһи этэр тылым хоһоонун орой мэник оройгутунан, сүллэ мэнэкэй төбөҕүтүнэн истэ өйдөөн туруҥ эрэ. Субу самантан тус хоту бардаххытына, уот кудулу байҕал улаҕаа таһаатыгар Одун хаан уолаттара үйэлэригэр куттамматах орто дойду дьунааттара олох диэн олорботох хатан тимир халтарыйар халҕана таас хайаҕа тиийэҥҥит күөн көрсүһүҥ, күрэс былдьаһыҥ. Ытык тылбын ылыммат буоллаххытына, хайаҕытын даҕаны харыстыам суоҕа. Сэрэппэтэҕэ диэйэҕит, дьүдэн-үөдэн түгэҕэр түҥнэри төлкөлүөм, кэбэл сир кэтэҕэр баскытын батарыам. Дьэрэ нохолоор, эппиэтин этэ тыына охсуҥ. Диирин кытта көстүбэт бииһин күтүр күүстээҕэ иһиттим дуу, истибэтим дуу диэбит курдук адалҕа буурай. Мас хайыйдыбытын курдук көнө судургу оҕобун. Эдьиийбит эппит тылын истибэт буолуом дуо? Ойоҕулаары сылдьан охсуһар санаам суох. Көмүс чыычааҕым көһүтэн иэдэйдэҕэ бардым, бардым. Диэтэ да эргийэ биэрдэ, хааннаах өһөҕүнэн хаһыытаата, хара суор буолан турар сириттэн түөлбэ күөл саҕаны, түөрэ тирэнэн хамсаабыт сириттэн хаардаах хайа саҕаны хайа тирэнэн көтөн күккүрүү турда. Дьэ, бэйикэй, көстүбэт бииһин күтүр күүстээҕэ, 88 ааһар албаскынан, 99 куотар кубулҕаккынан куотуоҥ суоҕа, сүүтүк буолан сүтүөҥ, иннэ буолан иҥниэҥ суоҕа. Сыыһа туппат, халты харбаппат эрийэ турар эрбэхпинэн, сөрүү турар сөмүйэбинэн, түөһүм бүүтээҕэр, арҕаһым кэкэтигэр өрөмөхтөрөн таһааран, чоху үөн курдук чоноччу туттаммын, сириэм сиргэ сирэйгинэн быраҕыам, тыыҥҥын иһиллиэм, дууһаҕын ыллыам. Харыс да сири халты харбатыам суоҕа. Ириэнэх мас курдук киирсэрбит, тоҥ мас курдук тутуһарбыт буолуо. Арыынан алла сытар ача күөх оттоох арыылаах алааһын ортотугар аһыы-сии сылдьар миинэр миҥэтин көлүнэр көлөтүн, күүдэннээх кутуруктаах күдэн кугас атын торҕо сэлииннэн тутан таһааран кэпсии олорор кэҕэлээх, кэрдиис кэрэ ойуулаах чороон иһит уһуктаах тойон сэргэтигэр тоҕус төгүл туом тубайда, онтон ордубутун өркөннөөх көнтөһүн үс төгүл сөрүү бырахта. Алаһа бараан дьиэтин арҕаа өттүгэр турар аҕыс ааннаах тимир килиэ ампаарын аһа баттаата да, күүдээннээх кутуруктаах күгэн кугас атын сэбин-сэбиргэлин көтөҕөн сүгэн, ыадалытан аҕалан көнө көҕөччөй көмүс ууһа, уһааран кутан таптайан, ойуулаан, оһуордаан оҥорбут үрүҥ көмүс үүннээх суларын суһал түргэн соҕустук уурбут-туппут курдук кэдэрдэн кээстэ. Аатырбыт айах уустара айан толкуйдаан, уһааран кутан оҥорбут күҥүөччүтүүлээх көмүс ыҥыырын эттээх иэнигэр үрдүк мындаатыгар суон саалын чугаһыгар лоп-бааччы олордон кээстэ. Кини киһи киэбэ киэлитэ алдьанан омуна да омун дуу, тиэргэнин таһыттан тэйиччи турар тимир килиэ ампаарыгар ириэнэх буору иэччэҕэр дылы тоҥ сири тобугар дылы тоҕута үктээн сүүрэн бадалатан тиийэн, аанын да аһар бокуойа суох хаҥас өттүн хайа көтөн киирэн, бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын сулбу салбылан, килэччи-халаччы киэптии кэтэн кээстэ. Кыргыска туттар кырыылаах кынчаалын ылла, өлөрсүүгэ туттар, үс тиит үрдүнэн көстөр, өтөрү түһэр үҥүүтүн ылла. Тиэргэнин ортотугар, тойон сэргэтин таһыгар, ийэлээх аҕатын иннигэр балаҕаннаах саҕа дьиэ буолан багдаллан туран Дьиэ-буоһу, дьиэ-буоһу, еремэ дьиэм. Иэйэхситэ буолбут ийэким Алаһа баран дьиэм аҕа баһылыга аҕам оҕонньор ситэн хотон киһи буолан көмүс уҥуохпутун Көтөҕүмэрим Сиккэ сиэли харга хама атах мени барда диэҥҥит хоргутар Хобойор буолумуҥ Көстүбүт күстүр күлүктэнин тахсынныр Аны Дойдубутугар аан талаҕаны таҥнары сатылатылар. Көҥүл өттүлэринэн Уоран, талаан барбыт. Кыһыл оҕо эрдэҕиттэн кыһалҕаҕа түбэспит кылаан куобалтыбын. Улаатта, ситтэ-хотто, ороҥҥо сытар ойох, тэллэххэ сытар тэҥнээх буолла. Аны аҕыйах кэминэн сулуутун энньэтин ыла Хайа охсубут аҥарбытын, быһа туппут быһаҕаспытын ыла, көтөн күөрэйэн тахсар буоллулар. Ириэнэх суолун ирдээн, тоҥ суолун тордоон, сырайын сытыттахпына, аатын алдьаттахпына сатанар. Төлкөлөрүн түҥнэриэхтэрэ, туруу бараан дойдубут сир-сибиир киэҥ нэлэмэн иэнэ сииктиин симэлийиэ. Уол оҕо барахсан ханна хаһыҥҥа хаампатаҕай, сииккэ сиэлбэтэҕэй. Өстөөхтөрбүн өһүөннүү, саастаахтарбын самнара иликпинэ, аан ийэ дойдубар, аймах билэ дьоннорбор, аҕалаах ийэбэр, хаалдьыктаах бэйэм хайыһымыым, эт бэйэм эргиллимиим. Этэҥҥэ сылдьан, эргиллэн кэллэхпинэ, сырдык сыдьаайбыт, күн төрүөбүт, добдурҕаннаах көмүс хайатын чомчойор төбөтүгэр алтан уҥуоххутун араҥаччылыам, көмүс уҥуоххутун көтөҕүөм. Санаабыт санаатын этэн тыынан бүтээт, айан аартыгын арыйаары туран Аралдьыйар сатаммат, содуомнаах баҕайыны сонордоору туран, суол киһитэ уталыйара уһуура куһаҕан. Алаһа бараан дьиэбит аҕа баһылыга аҕам оҕонньор. Айан тутан төрөппүт иэримэ көмүс дьиэбит итии сылаас тыыннаах, иэйэхситэ буолбут күн көмүс ийэкэм. Этэрдээх буоллаххытына, этэ саҥара охсун.